Ibá RMC News. Aijja 11 tarík Marc 2015 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RMC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Bekanuni hamaiyé dé 12 miliyon bath hókumotor hátot gereftar. Borma hókumot ar iskulor fuaindor dormiyanot maramari soler. Malaysiar mazé Ruáingga musolman ókkolor hortal. RMC News ottú Ruáingga hóboror tafsil. Goto hoyek din age duwá maincóre Thailandor hókumote 12 miliyon bath thiañ loiyóre gereftar goijjé. Ar inor uore Thailand hókumote e hotánor andecá zahér goijjé dé, e manúic iíne Bormar mozolum Ruáingga ókkolóre besiyóre thiañ hamaiyé dé óit fare. Hían ekkán duniyar mazé bicí boro kosúri. Noóile 90 dinor bútore 12 miliyon thiañ hamon yián asan hotá noó. Hé hotálla ítararé ek macor bútore bútore honó ekkán kanuni fáisala fúnai dibou. Dusára nomboror hotá, Sinar bordarot Kokengor mazé zeggúa néki larái soler, Cámpiyanir mazé, éntu tokoriban 1 lák foijjonto Mogóre Arkanor mazé loi aibóu dé é hotán hókumote elan goijjé. E Mog iín yar age nizor nizor has karbar goríbolla bóliyóre, kiyé Rengul gil, Mandile gil, iín zaiyóre beggún óre Kokeng yíanor mazé zoma óiye goi. Ziyóttot héçe larái cúru óiye, Mog ókkole hókumotor ultha boniyóre, hókumotor loi mukálef gorí laráir mazé bagi ókkolor sáñt dedde. É hotálla bóli Borma hókumote Mog iínoré dóriyóre tokoriban 1 lák foijjonto Mog iín biyaggúnoré Arkanor mazé foóñsai dibou dé é hotánor elan goijjé. Leháza hókumote yían gorónor wojá óilde Arkanor mazé musolman ziín néki asé iínoré aró mojbur gorón. 10 tarík Marc 2015 mongolbare Bormar rajdháni Naypyidaw, Rengun, Mandeli hoyekkán zagar mazé iskulla fuainde hortal goijjé. Héçe fulic ókkole iskulla fuaindóre hortal gorónottú maná gorér. Yíattú mazé iskulla fuainde hoódde, añárar ibá honó siyasi hortal noó, añárar ibá uggúa taalimir mouzur uore gorídde. Ibár mazé kiyólla maná gorá zaito? Ar fulic ókkol loi matamati ónor zoriya fulic ókkole becá-becí iskulla fuaindóre maijjé ar mari-mariyóre bañdíyóre garit tuli féler. Ar becá-becí thóor ókkolóre yó háte ar thénge laçíye becá-becí maiddór goijjé. Ziyánor fothó oná cékkar mazé dehá zar, hondilla gorí dádde ar hondilla gorí maredde. Aziya 11 tarík Marc 2015, buidbare tamam duniyar mazé hoyekkán decór mazé hortal óiye. Éçer bútore bicí cúndoijja kamiyabir sáte hortal goijjé dé Malaysiar mazé, zibár mazé néki tinnúa forik accíl, añára Arkani Ruáingga musolmanor uggúa forik óiye dé ERCA, dusára nomboror forik óiye dé ARC, tesara nomboror forik óiye dé MUR. Ei tinúa forik ókkole zobordós mehénnot goríyóre muzahára goijjé. Añárar Arkanor Ruáingga ókkolor white card hoiyóre zekkán néki ami yayi táte kenkaipiya asé, ei jiníssán loi féledde híanor mukálefotor mazé bicí cúndoijja gorí Bormar sáfarar muúntu hortal goijjé, zibár mazé becá-becí zimmadari adai goijjé dé añárar jonab Mistar Muhammod Rofik sábe, zibáye nizor jan mal hórsা goríyóre nizor tamam Ruáingga koum ókkolor hédmotolla bóli kurbani goijjé. Yíanolla bóli tamam Ruáingga musolman ókkol ar RNC cenelor torfóttu jonab Mistar Muhammod Rofik sábore becá-becí cúkuriya ar mubarakbad zanar. Dusára nomboror hotá óiye dé, aiyédde hailla 12 tarík Marc 2015 Bormar sodor U Than Sing Malaysia sóforot ektiyar goríbou.